Amañ 'vor kontant, Nicole. O kreviñ mein tout e ti ar re gozh ur bern 'peus da gaout ha peadra da abuziñ o amzer. Ah Ba, marteze 'vo tu da anavezit. Mignoned zoken. Mignoned. Re jentil out, Brigitte. Ne oa deuet den bet d'am interamant. Ha GG zo ti ar re gozh? Ya, pevar. Met d'an ospital e Brest int bet kaset da vervel. Ah, ar C'hovid eo ar labour Alain, hein. Hag Alain, ti ar re gozh-mañ, Alain. Alain, ket er Celtic-mañ, gant ur c'hrogad echedoù borodus. Noémie, petra emañ oc'h ober amañ, hein? Mais kor ganeoc'h, Nicole Gentil on ha me kaset da zutal ganeoc'h Ur wech c'hoazh lârin deoc'h a-raok mont kuit, o kreviñ men holl e ti ar re gozh gant ar c'hovid mat eo. Trugarez dit, Brigitte, da vezañ deuet betek amañ evit lâret din e sklaker e-kerzh klak. Traoù all da embann. Chas flastret pe leuet bihan ganet marvet. Lavar din, Brigitte, ne vefes ket o spiañ ac'hanon? Spiañ ac'hanoc'h? Perak 'vefen o spiañ ac'hanoc'h? Kas 'ran deoc'h keloù eus ar bourk, setu tout! E blijfe dit kaout va c'houmoulenn, hein? Brav eo va c'houmoulenn. Ho koumoulenn? Mais, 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 oh, mais... Bon, trawalc'h gant ho kwarizi, hein. Gouet 'ran mat forzh penaos, 'vin ket leusket da vont kuit ganeoc'h biken forzh penaos. Mais forzh penaos, me n'eo ket me zo e penn ar jeu. Goudouiez mat, an Ankoù ivez, hein? Bon, piv eo hemañ? Eugène. Eugène a draoñ-gouli. Penaos 'ma kont gant ar balafenned, hein? Lâret 'teus kenavo dezho? Ey, Gwraet 'm eus, met dav din mont di en-dro. Kouezhet eo ar c'hleñved war ar gweon ha na zo an dra ne ya ket din tamm ebet. Ha c'hwi zo deuet betek amañ evit embann an dra-se din? Me loc'h e oan da vont hag chañch ma soñj peogwir ma verc'h a Gwihon penaos vo graet evit renkañ limonioù ar c'hirri hein? Me rank renkañ anezhañ a-deurzhtu. Ha deuit en-dro pa garit, hein? Ah, c'hwi zo ur vaouez vat. Deuit mat oc'h. Balafenned Yo a c'hell ober tout pezh a gar! Ha goût ouien. O spi ac'hanon 'maout. Jalouzenn. Ale, kerzh kuit 'ta, hag arabat dont en-dro pa ne evit reiñ keloù din deus Alain. Pa soñjan, gant tout pezh 'm eus graet eviti, evit kaout anaoudegezh vat, c'heller gortoz. Hein.